President Doctor William Ruto nĩwatũla mũtĩ atongoi ma ũlei kwa kĩla ũkũweta ta meũkenga ũla waĩ minista na mwandĩki mũnene wa tene kyamanĩ kya Jubilee, Raphael Tuju, o ũndũ ũmwe na kũmũthĩny'a, aiweta kana Tuju nĩwaĩle kwĩthĩwa na anyanya aĩkĩĩku, ĩndĩ ti ngalĩko ya ũlei. Aineenea ndambũkanĩ yake kauntinĩ ya Siaya na Migori ũmũnthĩ, Ruto nĩwaendeea na kwasya kana ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA nĩ ya kũkwatany'a Akenya na kũmaete vamwe, aitũla mũtĩ ũlei kwa kĩla ũkũweta ta wa kũete mwanĩko kwĩ ene nthĩ. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Uwacho nang'o? Aineenea ndambũkanĩ yake kũya ĩlembetanĩ ya Nyanza, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei maendee na kũmanza nguma kwĩsĩla kĩko kya ũla waĩ minista na mwandĩki mũnene kyamanĩ kya Jubilee, Raphael Tuju. Mũsumbĩ aiweta kana Tuju nĩwanĩwe kwĩthĩwa na anyanya aĩkĩĩku, ĩndĩ ti atongoi ma ngalĩko ya ũlei ala mũsumbĩ ũkũweta ta meũtomwendea ũseo Tuju. Unajua hata juzi wameenda kudanganya Tuju. Wameenda kuhangaisha Tuju. Wanaenda kumwambia Tuju, "Enda jifiche kwa bedroom yako, alafu enda sema ati umekuwa abducted." Just imagine. Tuju needs honest friends. Tuju needs honest advice. Asaidiwe. He doesn't need scavengers who are trying to scavenge about the misfortune of a citizen. Wale watu wanatafuta maarufu kwa shida ya Mkenya mwenzao. We want Tuju apatiwe advice so that he can be helped, mali yake iokolewe na yeye asonge mbele. Lakini hahitaji wale matapeli, wakora, wanaenda kumsumbua mtu. Mpaka hata wameenda kuleta jina ya Uhuru Kenyatta wameingiza kwa hiyo matope yao. Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Waende ama si wasiende? Waende wakiendaga, si ndio? Kavindanĩ kau, mũsumbĩ aithingĩlĩla kana kwĩsĩla ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA nthĩnĩ wa silikalĩ ya ngwatanĩo nĩ kũvetanga ũkavila na kũkwatany'a Akenya na kũvikya maendeeo kwĩ Akenya onthe kwa wĩananu. Pale nyuma tumekuwa na siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi, si ndio? Na ndio imesababisha sehemu kama hii ya Migori ikawachwa nyuma, ikasahaulika na ikabaguliwa. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Migori, tumekubaliana ya kwamba kwa serikali ya broad based, hiyo ya kuunganisha Wakenya wote, tutamaliza chuki, tutamaliza ukabila, tutaondoa ubaguzi. Sehemu zote za Kenya zitashughulikiwa na maendeleo sawa sawa na kila sehemu ya Kenya. Kavindanĩ o kau, mũsumbĩ ewĩta ngalĩko ya ũlei ndĩna ũtonyi wa kũvanga maũndũ ma nthĩ ĩĩ ya Kenya, na ethĩwa mũvango mũnene woo nĩ mũsumbĩ William Ruto kũmwĩnũkya ũsakũaninĩ ũkĩte, nĩwĩyũmbanĩtye kwĩlitany'a na atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei. My friends, if you do not have the discipline to organize your own farm or your own family, you can never have the discipline to organize the millions of Kenyans and their interests. You can never organize any country. Hawa watu, si walisema ya kwamba hawana sera? Si walisema ati sera yao ni mimi? Watakutana na mimi, nitawanyorosha hawa watu. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Aje.